Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti bagayam, anag pailingad itinagan a Santa at Tagakagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Reyolalas family ijay Pantay, Fatima, Vigan City, kan Hernandez family ijay Culaw, Claveria, Cagayan. Kastamat itinasagot kan managayat nga amomi, datita beng kan Tito Pete ijay Hong Kong from Jerome Hernandez. Shout out kada Imelda Velasquez, Ems Justo, Dons D, Juanita Bayaksan. Shoutout pa iti Mendoza family, ti inanama Alicia Isabela, kang runaan ti amak ani Dominador Mendoza from Lavleya Mendoza, ti Malaysia. Ni Dayan Cacho, anak nga ada Kane, Aya, Zane, Clinton, Cacho, Rhea Joy Spencer, Amira Timacao from Erwin Cacho ti Urdaneta City, Pangasinan. Shout out kada Isabelita Pascua, Ana Jean Gaho, Konyang, Mary Joy Dulnuan, kastama ti Molina family ti Centro Bulawen from Marilyn Curada. Shout out kada Oscar Estipular, Primitiva Gumangan, Aida Garcia, Sally Mix Vlog ken Rafi De Gracia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Santa. Dear Manang Emmy, umuna iti amin kayat kumanpay akablaawan dagiti mangbukbukal iti daytoy a YouTube channel. Naimbag nga aldaw yu amin kastamatan dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan manang itinagan a Santa.
taga Kagayanak manang. Naawis matiriknak amang ipatulod iti padas ko, barang makaipaay liwliwa, kan makaibati iti adal kadagiti padak amang tartarabay, kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Adamat padas ko manang kat makunak anakasang, ngam ingka gumaak tinagbalin anatibker tapno madaarak ti amin. Dua kami nga agkabsat ka ni ading ko Anuel, ngam ulila kamin iti ama. Iso ani nanang latan ti kadkadwami iti balaymi. Rugyak nga rod ti agsalay say manang, sumagmamano abulan, kalpasan ti ipupusay ti ama. Dandanin malpas daytoy apa nagsasarek Santa, Noel. Amuyo mat siguro amarigatan akon amang isakad iti panagadalyo. Tagmay may sakmat laangan amang manggad, manipod pimusay ti amayo. Nanang? Naimbaglaangan tanasaya at ni Sir Amado nga amo mi iti daydi amayo. Talagamot anasingpot ka nun ni Sir Amado, nanang. Isuti ko na day di tatang. Una, taday di tatang yu ti may sa pagtaltalkan na iti farm na. Naimbaglaangan, ta pinagtali na idnak ijay, uray awanan day di tatang yu. Among namot nga min ang mapagtalkan kayo ko ni tatang, nanang. Wan, ngam nakababain ti kanayon a dumawat iti paborkan kwa na. Iso an napanunot ko nga agsardeng kapaylaang iti sumaruno a panagsasarag Santa. Di payla Noel nga ading mo ti agpatuloy. Ha? Nanang, kailalamat. Agradwarak ton iti senior high. Wan nga rod, nanang. Ang mga numabaling nga ituloy latan ni manang di panagadal na. Saanan, tulungan naklaangan dito'y balay. Total makiasawan tumot laang. Sayang laang tigastos mo nga agad adal, Santa. Saan na ka makiasawa adagos, nanang? Kaya't ko pa'y ti makalapas iti kolehyo. Makitan to no kabaalakpay. Ngam agsardeng kapay laang. Tani Noel nga ading mo ti aginroll inton panagsasarag. Kasano nga daytan, manang? Saan kamot ka nun nga agtuloy nga agadal? Wan nga rod ading ko. Uray masayangan nak. Jakmat mabalin atob nga ron ti pagayatan ni nanang. Manang? Amamot ni nanang. No imbaga na, aramidon na. Nagsapan tumot nga minapimusay day di tatang. Amok ano si bibiyag pay. Di na itulog ti kayat ang mapasamak ni nanang. Anya nga rin di pang nagtungmoy tamanang. Kapilitan na tong palog ti pagayatan ni nanang. Uray agkad-kad ko matiriknak. Iso asika, say-saya atom ti panagadal mo. Tasika ti kayat ni nanang nga agtuloy. Igaad mo ti agadal. Tapno saan akailala ti oportunidad nga ipapaikan ka ni nanang. Anyamot to ni nanang. Talaga nakadkadlaw adinak kay kayat. Nariknak daytan idi pa'y si bibiyag day di tatang. Kanayon nga idaddaduman nak. Ita, di na kon pagtuluyan nga agadal. Tamaki asawak tumutla ka no. Di nalaam mo nga ado ti arapaap ko para kada kami a pamilya. Sapay ko matagbaliw tumutla ang ti pangudeng ni nanang. Kaya't ko talaga ti makaturpos. Tapno makaaon kami matitikinarigat. Sapay ko matagbaliw pa'y ti panunot ni nanang Diyos ko. Sapay la ko ma.
Nagpalas ka, Noel, tamapanta iji farm. Anya taramidin tayo dyan, nanang. Kasangay ita ni Sir Amado, kat ado ti sagana da. Kasta ka din, nanang? O sige nga ron tayo bagak ka ni Manang Santa. Tamapan tayo dyan farm ni Sir Amado. Ay, saanan? Saan ta nga isurot ni Manang mo? Hala, Ado tinaskan nga ubraan na dito'y balay. Nagado alalabaan. Kaasimot ni Manang numabati, nanang. Saan tayo mo't sigurong agbayag ijay? Saan ka di? Nakababae no nagado tayo amapan. Bayamon nga agbati ni Manang mo. Inton sumarunon to na sumurot. Ha? Apay, Nanang? Papanan nyo ka ni Noel? Adapas kan ijay farm da Sir Amado. Kasangay na, iso nga isurot ko ni ading mo. Mabali na ka di mo't asumurot, Nanang? Ay, saanan, agbatikan. Ado tayo no umay kapay, kababain. Agbatikan, ta ado ti maramid dito'y balay. Sige nga rod, Nanang. Agbati aklatan. Ha? Aglaba ka tanaga dun ti lalabaan. Kan adapay tay na sobra amakan idirabi isunti ka nam. Kailala no saan ama ibos. Ala, Wan, Nanang. Sige, tama nga numangrugin ti paskan. mapan kamin Manang. No apay nga na di nakakayat nga surot ni Nanang Sige lang, ading. Kan nakababain nga agpayso na ado tayo amapan. Agbati akon, ta ado pa'y tubraak dito'y balay. Okay ka kadilang, Manang? Wen, ading ko. Di nakpagdanagan. Ag-enjoy kakit di ijay. Kan man ka iti ado Sigurado nga agkakaimas ni makan iti kasangay ni Sir Amado. Sana bali, Manang. Ibagakto ko ni Nanang tamang ibalkot kami iti iyawid mi para kan ka. Total, ijay mo't nga agtrab-trabaho ni Nanang. Sigurado nga adun to ti masubra. Saanan, ading? Sigurado asan tumot lang akayat ni Nanang. Di nakpagdanagan dito'y. Okay aklaang. Ay, Sige, mapankan. Itay pa nga urayan na ka ni Nanang. Si bibiyag pay day di tatang, nadlaw kon nga adayo tirik na kanyak ti inak manang Emmy. Ad-addan anariknak akim maya kay kanyak ni Nanang, idi awanen day di tatang. Malaksid a pinagsardengnak nga agadal, arig na nga impabaklay na pa yun kanyak ti responsibilidad, gaputa malaksid nga agtagibalayak. Ti kayat ti inak, tumulongak pa yung agsapol para iti pagbiyagan mi. Banag ajakmat ket di sinair, tati imulak iti isip ko, para iti inakan kabsat ko ti amin nga ar-aramidak. Iti dayta nga idadaray dananang ken ading ko Anuel iti kasangay ni Sir Amado, may sa abanag tinapagsaritaan da. Senyang, saan ka di nga anak mo abalasang? Apaya di mo inkuyog idadapas kan di ti balay. Apaya jay la anak mo alalaki ti intugot mo. Ay, kababain nga may no nagado kami nga umay, sir. Kan may sa, ado ti trabaho na iji balay. Iso tag balay? Saan ka di nga adal? Saanan, sir? Pinagsardeng ko, tamarigatan nak amang isakad iti panagadal da, no duada iti adi na nga agiskwela.
Ay, kaasimot nga rod no kasta. Apay no alamat dito'y farm, tapno adda kadwa mga sikaso kadagiti trabahador dito'y. Ha? Agpayso, sir? Mabalin nga agtrabaho dito'y ni Santa? Una, isulangan ti alaam, ngam ti mangala tayo pala iti sabali akadwam. Amo ka marigatan ka matan iti trabahom dito'y, iso akasapulam matan ti kadwa. Ay, agyaman ak nga rod no kasta, sir. Ibagak to nga rod ka ni Santa, ta dito'y ton nga agtrabaho. Wensen yan. Agyaman ak, sir. Namnamaan nyo anasaya at to ti trabaho na dito'y farm. Agyaman ak manen, Sir Amado. Anya jay ko na yun, nanang? Agtrabaho akmatan ijay farm ni Sir Amado? Wan, adong amin ti trabaho ijay. Masapul nga dakadwa ka mga sikaso kadagiti kanen, kanda dumapay akasapulan dagiti trabahador iti farm. Nanang, nasaya at mo tapno makatulong ka iti panagadal ti kabsat mo, kanda giti paggastusan dito ibalay. Ngamnay, say-saya atam ti trabaho, tapno saan akababain ka ni Sir Amadaw. Sige nga rod, nanang. Nasaya at ngagpaiso. Taiso pa dyan maitulong ko dito'y balay. Rumbang laang, ngamdyan dakala dito'y. Sayang ti sweldo nga ito ni Sir Amadaw. Uwan, nanang. Jabilin ko di mo liplipatan. Saya atam ti trabaho, tapno maayayo matkan ka ni Sir Amadaw. Di ka agdanag, nanang. Aramidak amin nakabailak tapno awan ti makuna ni Sir Amado. Rumbang laang, tapno adamot Sir Bem. Naimbag nga aldaw yo, sir. Si kakadin di anak ni Senyang abalasang. Uwan, sir. Talaga gayam abalasang kan. Kasla kaano laang iti itugtugot na ka dito'y di amam. Basit ka pa iti, ngamita balasang kan. Nasaya at mo tay manugot kang agtrabaho dito'y. Anyay tayong tinagan mo, balasang ko. Santa, sir. Isuron to ka ni nanang mo, na anya dagiti trabahuam dito'y farm. Ag tinulong kayo, tapno diyakon mga lapay iti sabali ababaunan dito'y. Amo kakabailan yun nga agina dagiti trabaho dito'y farm? Uwan, sir. Kat agyaman ak unay kada kayo. Kumusta ti umuna nga alda mo ang nagtrabaho diti farm, Santa? Nasaya at mat, sir. Nasisingpat dagiti trabahador yo dito'y farm. Kasmat lakada kayo. Wen, nasaya at datat tao. Nabayagdan na trabahador dito'y. Si bibiyag pa'y day di asawak, trabahador ko idan dito'y. Akasmat lang iti day di amam. Dakkel atulong daytoy kada kami, sir. Nang runa iti panagadal ti kabsat ko. Katsi ka, awan ka diti planum amang ituloy iti panagadal mo. Saan pa'y siguro nga ita, sir? Ngam kayat ko launay. Ngam, marigatan kami kan ni nanang, nudwa kami nga agiskwela iti kabsat ko. May mayat matlaeng no ituloy mo ti agadal.
Napatag ti edukasyon iti may sa tao. Nangruna ita panawan. Dahita ti kakaisuna ba nagasana maagaw ti asino man. Kanday ta ti kapat ganagamang mo oray sa dino man ti papanam. Kinagpaysuna, talaga kayat ko mati makaturpos, sir. Tapno maparang ay ko mati panagbiag mi. Nasayat na ita panggap mo, Santa. Nagasat ni nanang mo tanaadan iti anak akasken ka. Nasingpot ka nga anak. Napatag namin unay kanyak ti pamilyak, sir. Iso dati kang runaan nga inspirasyon ko ito'y abiyag. Kat ikarkararag ko asapay ko ma, tadumteng to ti aldaw, ama iyaon ko ida iti kinarigat. Nagtrabaho ak nga rod iti farm ni Sir Amado manang Emmy. Nasingpet ni Sir Amado. Kat dakkel mo't atulong ko kaninanang timatmat gadak iti farm. Gapo siguro iti kinasingpet nga amo ni Sir Amado, nalipata kon ti panggap ko nga agtuloy nga agadal. Kasla siyak nga minan tinagbalin a personal a para asikaso kan kuana. Siyak ti pagtaltal kannan, manipod nagtrabaho akken kuana. Dakkel mo't dayta pagyamanak iti Diyos manang, gaputa manipod nagpaayak ken kuana, adun ti parabor a naipaay na kanyak ken iti pamilyak. Agingga idi nagsakit ni Sir Amado. Sir, adtoyan ti kanan nyo. Masapol amangan kayo sakbay ato maranyo dagiti agas yo. Agyaman ak Santa balasang ko. Naimbaglaangan tada ka mga asikaso kanyak. Agpaimbag kayo kumaa, Sir Amado. Diyak lakit ni Maklon no dadaka sa mapasamak kada kayo. Nagasatak na si Mangbay ka itibiyag ko. Saan kami anadaan iti anak iti day di asawak? Gamsaan pa'y gayam anala daw ti amin. Ta si Mangbay ka itibiyag ko. Santa, balasang ko. Gapukan ka. Kasla na addaan akon itipudpudno nga anak. Kasta akmet, Sir Amado. Kasla kayon pudpudno nga amak. Patpatgan kayo unay. Iso nga agpaimbag kayo. Kayat kayo apagserbyan. Aging ga iti adda kayo pa'y abiyag. Kayat ko ma-enjoy pa'y ti amin ang nagrigligatan nyo. Gaputaawan mo ti sabali nga agnumar kadagiti sanikwayo. Wan balasang ko. Kayat ko pa itagbiag itinapaot. Nangruna ita, tadakan nga imbilang ko kas anak ko. Kahit pagyamanak mo't, takas lapudpud no nga ama tinangibilangam kanyak. Gaputa nagsaya at kayo at tao, Sir Amado. Kasla makitkitak day di tatang kada kayo. Da kayo tinangipanagnak, nga adapay gayam mangipatpatag kanyak. Santa, Saan kumat nga inlibak kada kayo, ti sabali at rato kanyak ni nanang. Diyak pulos na rik na nga impatagnak, malaksid iti day di tatang. Nupay kasta, patpat gakunay ni nanang, taisukat nga rod tinakautangak iti biyag ko. di kagladingit, Santa. Dumtang tumot lang ti aldaw ama kaamiris ni nanang mo.
Kat patsya ka marik namton ti panangipatagnakan ka. Sapay ko ma, Sir Amado. Ikarkararag kumot dayta. Nay, apay, papanam, santa. Mapanak man agatang kadagiti kasapulan ni Sir Amado, nanang. Pambarak matan amapan iti klinik ti doktor na. Tamangalak kadagiti kanayunan nga agas na. Ay, kasta ka day. No apay mo't ngamin akala at ti panagsakit ni Sir Amado. High blood pa'y gaya man. Wan nga rod, nanang. Isama sapul amabantayan dagiti kankanon na. Dagitapay ti may sa agagaraak iji ili. Ay, nagasat nga rod ni Sir Amado, tasikan ti personal ang mga sasikaso kenkwana. Makita ket kasta unay ti panang taripatom kenkwana. Ha, santa, ang mga no sa bali mo't daytan. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, nanang? Amangan ko na no adan sa bali amarikrik nam para ken ni Sir Amado. Ay, saan ka unay nga agambisyon si kasanta? Ta saan to ang mapasamak day tapampanunutang? Nagbidot kayo no anyaman day tapampanunutan nyo, nanang. Napatag kanyak ni Sir Amado. Gaputa imbilang kon akas pudpud no nga amak. Kat kastamot ni Sir Amado kanyak. Nalablapos pa yung anak tinangibilangan na kanyak. Iso adayo kumaikan iti sa bali aka ipapanan ti makitkita yo a kinasingad mi. Gaputa nagbidot kayo, nanang. Manang, kumusta ngay ni Sir Amado? Nasayat mo tanading ko. Medyo pumigpigsan. Naimbaglangan, manang. Tada ka mga sasikaso kon kuana. Kaasi mo't tagmaymaysan. Awan mo't ngamin anak day ti day ti asawa na. Wan nga rod, ading. Ngam ni nanang, sa bali ti pangipapanan na iti kinasingad ko ni Sir Amado. Ha? Di nalaan mo nalablabos pa ngam iti maysa nga ama ti pangibilbilangak kenkwana. Pasensya mo ni nanang, manang. Sipod pa'y, kasjayin ti ugali na. Amok mo't amaawatam ti amin, saan ka di? Wan ading ko. Manipod pa idi. Puro pan nakaawat ken panangipatagtimpay ko kenkwana. Itilaksid ti sabali at trato na kanyak. Amok day ta, manang. Kat amok adi mong tuguraan ni nanang, gapoy ti kasjay kababalin na. Saan to apulo sa ading ko? Gaputa patpat gag-unay ni nanang. Santa, agtugaw ka balasang ko, taday bagakken ka. Anya ka di dayjay, Sir Amado? Napigsa akon. Nagsublintisigod na kinaganay-gay ko. Kat sikati makagapoy ti amin. Tinaripato na. Kat pagyamanak unay day ta, Santa. Inaramid ko lang tirumbang, sir. Kas nakunakon, napatag kayon kanyak, iso adi kayon tupulos baybayan. Kas pang subad ko iti kinasayaat mo kanyak. Kayat ka pagadalin. Kayat ko nga ituloy mo ti panagadal mo. Ha? Agpaiso, Sir Amado? Pagadalan dak? Wen, Santa. Katalam tanyaman a kurso a kayat mo. Pagadalan ka, aging ti makaturpos ka iti kolehiyo. Agyamanak, sir. Talaga aday ta ti arapaap ko. Ti makaturpos iti kolehiyo. Itaw,
matungpalan day nga arapaap mo, Santa. Katamok, jak to agbabawi amang paadal kan ka. Gaputa makita ka na nga to ti arapaap mo iti biyag. Pudno unay dayta, sir. Kat itapay laeng, agyaman akon kada kayo. Parabor na kayo ti Diyos kanyak. Agyaman ak unay, sir. Pinaayabandak ka no, Sir Amado. Wansan yang, tada kayat kung ay bagakan ka. Anya ka di dayta, sir. Manipo din ton bigat. No, kayat yo. Kitawag ka dito'y kayon nga agnaad nga agiina. Nalawa ti balay ko. Kat kayat kong adakadwak dito'y. Kan may sa imbilang kayon kaspudpud no akapamilyak. Iso ati kayat ko, to'y balay ko kat balay yumutan. Ha? Ay, ala, ay nakababain mo ton, sir. No dito'y kami nga agnaad ka dagiti anak ko. Senyang awan ti rumba nga pagbainam. Kaya't ko asupapakan ti amin akin na imbagyo kanyak. Nangruna ni Santa nga anak mo. Tano sana gapo iti panang taripato na kanyak idi masakitak. Nalabit adakas kuman tinapagtan ko. Nagasat ka senyang tanadaan ka iti anak akas ka ni Santa. Ay, sir. Nakasingsingpot nga ubing. Kanadarapap na iti biyag, asaan lang nga para kan kuana. No dekat para kada kayo a pamilya na. Iso kayat ko pagadalan ni Santa. Kaya't kung agtuloy nga agadal, aging kamalpas na ti koleyo. Kat adalan na tanyaman a kurso a kayat na. Ha? Ay, agpaiso, Sir Amado. Ay nalabos sa amot ti papaayo kada kami. Kasano kamin tupay ngay ang makasubalit kada kayo. Senyang, sa anak nga agsingir. Kaya't ko lang nga subadan ti amin na kinasaya at ti anak mo ani Santa. Iswarong bang lang nga ipatag mo iti kastao na iti anak mo. Taado ti isang bay na parabor kada kayo, gapo iti nasaya at agalad na. Ay, kuha. Amok no anya ti marikrik nam itasenyang. Saan pa yan naladaw ti amin. Tapno iparik nam iti anak mo napatagmatkan ka. Saan pa'y analadaw ti amin? Kablaawan da ka anak ko. Nakaturpus kan. Agyaman ak nanang. Kat isagot ko kada kayo daytoy diplomak. Congrats manang Santa. Nakalpas ka ni ti nursing. Uwan nga rod ading ko. Saan asyak ti pangisagutam iti diplomam anak ko? No saan kat ani Sir Amado? Iso ti kang runaan anak katulong ken ka iti panagadal mo. Nanang, uwan anak, kat dakkel nga utang tayo anay imbag anakam ken kuana dayta. Kang runaan na,
No saan agapukan ko ana? Saan ka nakaamiris kadagiti ado abindot ken nagkurangaken ka? Pakawanan na ko kadagiti nararamid ko manipod ide anak ko. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan nanang. Tinapatag, nakaamiris kayon. Kat naragsak tayon asang kapamilya. Manang, anya nga ti plano mi tata nakaturpos kan? Ag-eksamen adago sa ading ko. Kat sapay ko mata makapasaak. Tapno agbalina kon anaan-anay a nurse. Kat tikang ronaan a pasyente. Awan sa bali no saan ani Sir Amado. Ti tao ang nakautangak iti amin ang maragragpat ko ita. Kan siyempre, da kayo kan ni nanang. Siyak timang taripato kada kayo, tapno saan kayong agsaksakit, tapno makapagdadan na tayo pa'y itinapaot ading ko. Kablaawan ka, Santa. Nakaturpos ka ang balasang ko. Utang ko amin dagito'y kada kayo, Sir Amado. No saan ada kayo anang paadal kanyak? Nalabit, diyak kumapay nakapagtuloy ang nagadal aging gaita. Santa, nasingpet ka nga ubing. Arum bangla nga maparaburan ka. Kat naragsakak para kan kabalasang ko. Agyaman ako unay, Sir Amado. Kat ikarik asaan kayong taabaybayan. Taripatuan kayo aging ga iti kabaelak. Agyaman ak, Santa. Ita, jakon kabutang ti mataengan. Gabutaamok nga adda ka, kan ti pamilyam akan ayo namang tarabay kanyak, kan mang taripato kanyak. Iso nga rod akinayat ko tinagbalin a nurse, Sir Amado. Tapno mataripato kayo, anaimbag. Ita, may sa akon anaan-anay a nurse manang Emmy. Katkas inkarik ka ni Sir Amado, siya kon timang tartaripato kan kuana. Nupay kaya riga kon ti private nurse ti tao anang tulong kanyak, siguraduak matlatta nga da oras ko para iti inak, nang runa kat adametan edad na. Kayat ko amarik na tinalaos a panangipatag ko kan kuana, itilaksid dagiti impakita na kanyak idi. Tauray balibaliktadek ti lubong manang. Saan to ang mailibak, ano awan ti inak, anang imot kanyak iti saklolo na, iti lasud ti siyam abulan, awanak kumamot iti daytoy abiyag. Kat agyaman ak unay iti Diyos, tababaan iti panangigiyan na kanyak, naragpat ko ti amin nga arapaap ko, babaan ka ni Sir Amado, apatsyak nga iso ti instrumento nga inaramat ti namarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Santa. Santa, pagayam ko, ti pakasaritaam ti mangipaneknek iti pagsasao ako nada. Iti likodan tinapuskol ken nangisit nga ulep, sumingsingising latta ti init. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaam. Nakapasar ka iti rigat ken ado a panubok. Ngem iti laksid amin dagita, nagtalinaed ka na tudyo ken saan apulos a kimmapsot ti pammatim iti namarswa. Ita, iso daytan ti supapak ti amin a napasaram iti kalabas. Kas iti nakonakon, nasingpet ken natudyo ka nga anak, ken nasayaat ka iti sabali a tao, iso nga impaay ti Diyos, ti amin nga ingkarkararag mo ken kuana.
Sapay kuma agtultuloy ti kinasayaat mo a tao. Kanagtultuloy ti isasangbay dagiti parabor iti biagyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubong liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit addalatta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana tibiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad tinagan a Roda at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out iti Soto family, especially my husband Levi Soto, ti Tabuk Kalinga, from Glendalyn Mira Fuente. Espejo kan aguot family ti Lasam Cagayan from Manang Eva.
Shout out dito'y Malolos South Supermarket from John Israel Soriano. Kabato family ti Santa Cruz Ilocos Sur from Jerry Kabato. Husto kan agkawili family ti Isabela from Eva Husto. Lakay ko Anilino kasamot the Princess LJ Aston Lita. Jessica Ginalyn Riza kan Rochelle ti Santa Barbara Pangasinan. Mary Grace Balansi from Bakidan Camrin. Lega Canyeveras family ti Nalvo Sur Luna La Union from Nida Nieveras. Tatang ko ani Nelson Baysak, inang ko ano sa maestra kan asawa ka ni Christine Jane Baysak from Ilagan City, Isabela. Rakinyo family ti Punta Apari Cagayan, bakit ko ani Jaylin, anak ko ada Sofia Angela kan Sofia Angeline. Happy birthday kan ni Tatang Cesar Raquinho, kan shout out iti Team Walasak ti Montreal, Canada from Bingbong Raquinho. Pamilyak dita second Kamiling Tarlac, Dama Manida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Almira kan Jelin from Jocelyn Castro. Shout out kada Ninita Purificacion, Nelva Pera, Olivia Guerrero, Marites Apolonio, Eli Ruiz kan Hildo Sugitan from Juliet Sugitan. Aduka family ti Jardín Nueva Vizcaya. Co-parents ko dito'y Barokbok Elementary School ti Santa Marcela Apayao, Isuda Mary, Tessie, Christine, Abalayan Belen, Lani, Mavic kan Ethel from Donna May Adux. Grace, Colleen, Chassie, Mama Cora, kasamot ni Rex, Chris kan Gumtang family dita Viga ang Ngadanan Isabela from Vic ti Baguio City. Makablawan pa ni Dante Velasquez kan Dave Nathaniel Velasquez from Imelda Velasquez. Shout out kada Virgilio Salem, Divine, Jeneline Barrega, Freda Carbonel, Dan Rolyoda, kan Corazon Balaan. Amin ataga Masigon Burgos Isabela, ni Inang Loring Acopido, Violeta Corpus from Lito Acopido, ti Toronto, Canada. Ferdinand Dansland, Mark Twain Policarpio ti San Nicolas, Ilocos Norte from Raleigh ti Melbourne, Australia. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr. ti Villa Carmen, Ramon Isabela from Linda Pasion. Gani Matusalem, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len, Kagawad Felix Fernandez ti San Juan, Isabela. Janric Prince Kian, Princess Athena de la Cruz from Nelia ti Dubai. Shout out iti family CJ Tens Bake Shop ti Alakapan from Sherilyn Navesilia. Rumbawa kan Ambatali family datatang Jelly, Meluin Rumbawa, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Inang Rosario Bersabal, Pahe family, Kabansag kan Osalia family, kastamat da Sir Boyet, Ma'am Norma Osalia, Nelson, Clarita, Uncle Julie Kabansag ti Samonte, Quezon, Isabela. From Jose Benny Rose kan Paul ti Barcelona, Spain. Shout out pa kadakiti kalugarak di Taamunit, Gonzaga, Cagayan. Damenchi, Gwen kan amin akakabsat ko from Kit Abuyoan. Joan de la Cruz, Jake Tabukol, Ace, Cyril Jade Tabukol, kastamot ni Denny de la Cruz ti Quezon City from Karen Galzote Novelero ti Agno, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roda. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kaya't kayo man payakablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma, tadda kayo itinasaya at akasasaad, adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klaangan manang itinagan a Roda, taga Isabela kunam kumalatan manang. Adamot padas ko kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngag, tanam na maag ang makaibati daytoy iti adal. Sigod amay saak nga OFW manang, ngam nagawidak gapo iti may sa apasamak, ajak tupulos malipatan. Sapay kuma, tamapilimat ama idrama to'y padas ko. Rugyak man nga rod,
ti agsalaysay. Man na awan ti trabahom itaroda, apa nakapulis ka mat anak ka. Ada pag nami ka ni Fernan tatang. Mapan may man pasyaran tay gayam mi asimang puta naggapoy di abroad. Kasta aya. Sige tapno saan aporo trabaho ti into na rin yo ado No apay ngamin adi kay pailag kalaysa Apay tatang, nauma kayo namang kitkitay ti rupak ti balay? Ay unay kan anak ko. Kaya't kulaang nga agsimpa kayo kuman. Mano atawanan nga agayan ayat kayo. Imposible mo't nga dapay pa nagduwa-duwayo itirik na titunggal maysa. Nagkunamot ngamin iti day tatatang. Kap-kap na kanmin ti tunggal maysa. Matlagayam. O di agkalay sa kayaw. Madanon to day tatatang. Di kay ganat. Ado pa ti arapaap mi ka ni Fernan. No iso ti kunayaw. Di iso. Bala mapan ka nga rodan. Sa mga nagor-orayan ni Fernan. Sige nga rod tatang. Mapanakon. Kasla na pas nagkunay ti panagsarsarita yo tay kaninalya. Wan nga rod. Is-istoryaan naman ti may papan iti trabaho na iti Hong Kong. Adumat kayam ti nasasayaat nga amo. Sana kas kadagi ti madamdamag tayo. Talaga mat. Swerte-swerte lang nga talaga ti panag-abroad. Nung natumpungan binasayat nga amom, o di swerte. Kas ka ni Nelia, nagswerte. Agasam, ta isurot na pa'y numapanda iti sa bali a pagilian. Kan makita mat, nagdakkel ti immasensuan ti biyag ti pamilya na pinanawan na di ti Pilipinas. Ngarod Amom, kasla interesado ako mat ama pa nagtrabaho iti ayan na. Anya? Kaya't mo taga-abroad? Panawan na dito'y roda? Para iti masakbayan tamot ti aramidat no bilang. May mayat matlaang no talaga nakasagana tan sakbay nga agkalay sata. Anya ti kayat mo asawan? Palubusan nak, tamapanak uri a pagbiitlaang. No adan na urnong ko, di agawid akon. No kasta, talaga saan ta pa'y ngagkalay sa? Inton sumang petakon manipod balasiw taaw. Sikati kayat ko a pagpakadaan, taamo ka sikati narigat nga alukuyan. Sana kas kani tatang. Roda, di nasayaat. Panunotong pa na yung bagday tasargam. Sana kas karina tagtrabaho iti balasiw taaw. Iso kasarita man na imbag ni Nelia. Sige, tanoan niya ti mapagsaritaan mi. Ibagak adagos kan ka. Ada ko maibagak kada kayo. Manya day taroda. Tatang, agpakadak ko makada kayo. Apay, agkasar kayon kan ni Fernan? Saan tatang? Saan ang maipapan kada kami ka ni Fernan daytoy? Agpakadak ko mata agabrodak. Anya, agabrod ka kunam. Apay, nga tinaknakan mo ta kayat mo ti mapan iti balasiw taaw. Kaya't kumati umasenso tatang. Kitaan nyo man gayami ka ni Fernan. Nagsaya at tibiyag ti pamilya na di ti Pilipinas. Kasano nga rodan ni Fernan? Imbag no palubusan na ka. Kasimot di tao no panawam. Para matlaang iti masakbayan mi daytoy tatang. Agtinulong kami.
Tapno maisaganaan mi ti masakbayan mi. Kan syempre, kayat kayo mat nga ipaayan iti nasariwanwan a panagbiag. No, siya anak ko, awan problema. Ni Fernan ati kasaritam. Nagsarita kamin tatang, imanugutan. Kastaya. Ay kat nasaya at nga ron ano nakapagsarita kayo gayaman, anak ko. Agpamanila ako ninton bigat Fernan. Agidan kamin kanina yang ag-flight ang mapanidya Hong Kong. Talaga desidido kan, Roda? Nagsaritaan tamot na ito yan saan aya. Manula tawon mo't di kaawan ko. Inton agsubliak, agkalaysatan ton. Ala no talaga saan kan ang mabawing. Sige, basta ganad kahit ipapanaw mo. Kandi ka kumamangliplipat. Apay ko maamang lipatak. Sika talaga. Ano nga minagin madamdamag ko, ano makadanon da ni Jebal Lasiw tao, malipatan dan tinapanawan da dito Pilipinas. Saan to ang mapasamak na ita Fernan? Kat urayam ti isasangpat ko. Agyaman akno kasta, Roda. Tilaeng karim ti pagsamsam makdak. Tatawan idin nga agayan ayat kami ka ni Fernan manang Emmy. Kinagpaysuna, kayat namutan nga agkalaysa kami kuma. Ngam na addaanak iti oportunidad nga agtrabaho iti balasiw taaw, iso na itantan ti panagkalaysami. Ididamo talaga nga agkadkad kuma ni Fernan, akas matlaang iti amak. Ngam impalawag ko apara daytoy iti masakbayan mi, iso nga imanugot matlaan. Napagasatan akmat tanasingpet tinatumpungak nga amok manang kan naadaanak iti gagayam apadak matlaeng a Pilipino. Saan mat anapudod ti komunikasyon mi ni Fernan, iso asaan kami anarigatan, uray LDR kami. Hello, Fernan. Hello, Roda. Anya nga kumusta ka dita? Okay, Mat. Kas itinakon-akon kan ka, nasingpat dagiti amok. Talaga gayam ada singadan ka ni Nelia. Uray dagiti anak da. Nagsisingpat da, Fernan. Nasayat nga rin no kasta. At least, kampante ka kanayon, tamok ka nasayat ka sa saad mo dita. Ay, wen, tugal day off ko. Awisan dagiti nagbalinan agagayam ko ditoy. Agkikita kami ijay park, kat agiin ni storya kami. Hamayat dita. Tapno saan ka ama homesick? Ngamne, pilyam ti pakigay-gayam mam dita, ha? Wan Fernan, binagaandak matan dagiti gagayam ko, asa anak abasta agtalak iti uray asino. Uray kano kadaraan tayo. Ta, adugayam man dagiti na biktima ditoy, iti panangluko dagiti kadaraan tayo matlaeng. Isong araw nga ganad ka kanayon dita. Laglagi pong nga dagur uray kan ka ditoy. Jak tumalipatan day ta Fernan. Uray si kamot Ama ano mang sirsirpat kamutan dita iti sabali.
Saan to ang mapasamak da ita Roda? Ay ayatan ka unay-unay. Orayag ti pa nagsublim, ta magagaran ako na mangikallay saken ka. Wen, urayam ti panagsublik, Fernan. Si kamot gayam ti masabat ko, Fernan. Papanam, mapanak ko mga rodita balayo tata. Tada ko madamag kada kayo. Ay, kasta aya. Naimbang nga rod ata, nagsabat ta. Mapanak ngamin ijay ilay. Anya aya ti damagam kanyak ako nam. Tata, imawag ka din kada kayo ni Roda? Wan, kawawag na lang idirabi eh. Diyan nga ron impatulod na akwarta ti gagarag ijay ilay. Apayan na damag mau. Hindi pa nga na minsan nga aldaw nga awagak. Ngam di na matsungsong batan ti awag ko tata. Iso ang madandanagan ako. No? Amangan ko naknoon yan tinapasamak kan ko ana. Day, apay nga yakastamatan. Apay, Fernan, nagriri kayo kaday. Iso din nan sungsong batan ti awag mau. Ni, saan tata? Nagsayatan to pa iti saritaan mi di na uda nagsarita kami. Na, apay nga ron nga eh. Di nasayaat, urayim laangan nga awagan na kaabarok. Ta mga numakumikumot iti trabaho na. Iso adi na masungsongbatan ti awag mau. Sapay ko matakas talaang tata. Madandanagan ak ngamin at talaga. Hello, Fernan? Hello, Roda. Agyaman na kiti Diyos tayo mawag ka matlangan. Kunak na danda ka sa napasamak kan ka. Pwede mo sungsong-batan ti awag ko. Pasensya kan, Fernan. Talaga asan ka kuman nga awagan pay. Napanunot ko nga unfair mo't kan ka. Nupot daklatan ti komunikasyon ta adwa. Anya ti kunam, Roda? Ni, apay kumapot dam ti komunikasyon ta. Agore ka man, Roda. Anya ka di ti mapaspasamak. Diyak maawatan ti bagbagam. Sorry, Fernan. Ngamnas kan alipatan na kon. Saanan ang matuloy ti plano tang agkalaysa? Anya? Ngam apay? Saan kan nga'y ayaten? Addan sa bali nga'y ayatek. Addamot la dito'y Hong Kong. Anya? Una yan? Kasta ka biti pa nang isukat mo kanyak, Roda? Awan di mo ka nagbasulak kan ka. Siyak ti nagbasol, Fernan. Addan kasukat mo'y ti puso. Iso adikan mang namnama pa'y kanyak. Nagsakit matanda ito yung inaramid mo kanyak, Roda. Pakawanan nak, Fernan. Iso alipatan na kon. Awanan ti mapasamak akalay sa itinagbaetan ta.
Kasta tilangam kalpasan na makasarita mo iti telepono ni Roda, anak ko. Nanang, Rumbang ko madaragsak ka at nakasarita manan. Ay, kumusta ngay gayam ni Roda? awanan nanang. Nakiwin naswasan kanyak na Roda. Ha? Anya? Apay ngay akas tabutan? Anya tinapasamak? Adda ka nun kasukat ko nanang. Iso ajak ka nun mang namnama pa'y kang kuwana. Nagbit magtan nagbaliw tirik na anakan ka anak ko. Mano at awan anagayan ayat kayo. Iti apagdarik matlaang, naisukat na kadadagos. Awanan ti mabalin ko nanang. Iso ti pangadang na. Oray na sakit. Masapol nga aklo nagdamin. Iso ajak ko makayat idi amapan iti balasiw tao. Tamok nga ado ti sulisog ijay. Uray ado ti sulisog, no di na kayat ti pasulisog. Di awan ko ba ti kasta na pasamak iti relasyon yaw. Ti kunamkit day, talaga nga ambisyosa day ja babae. Nalabit ang nakasarak iti nabakmak ng si ka, iso nga insukat na kan. Sapay la kumangarad ta na sayato ti pagbanagan na. Iti sidong ti lalaki anang isukatan na kanyak nanang. Sapay la kuma. Tawan to ti pagbabawyan ni Roda iti udi na. Anya ti kunaya damagan nyo kanyak, tatang? Agpuno ka man kanyak, anak ko. Anya ti kaya tiyasawan, tatang? Saan asumarsarong kar dito balay ni Fernan? Anya ka dito mapaspasamak ka na kayo. Lading itak, tatang. Ngam nagwin naswas kamin ka ni Fernan. Anya? Apay, anak ko. Mabalin ka di, tatang. Saan nyo kuman adamagan pa'y? Pangaasiyo. Sumot lagaya, masaanan nga umay dito balay ni Fernan. Nagsina kayo umot gaya man, Roda. Lading itak, tatang. Sapay la kumata maawatan, dak. Sapay la kuma. Jakmat maipalawag manang Emmy, no apay nga iti apagdarikmat, natin nagtiriknak iti may samot laang apinoy, akatrabahwak idi ije Hong Kong. Nalabit aga po iti kanayon apa nagkuyog mi tunggal day of me, iso anabiit anagayatak kenkwana. Kanayon idi ti panagsarak mi, kurang laengen nga agden na kamin. Kadagidi akanito, jak pulos na laglagip no anyan ti kasasaad ni Fernan, kalpasan ti pannakiwin naswas ko kenkwana. Basta ti amok idi, naragsakak iti den na ti lalaki anang isukatak ken ni Fernan. Iti ababa asarita, nalmesak iti nalaos a kinaragsak, kabayatan ti kaadda ti relasyon mi. Agal lalangi ti ragsak ko gapu kenkwana. Agingga ididimtang ti kanito, anaduktalak ti pudno. Apag iso nga agawid idi nga agbakasyon iti pagilyan tayo day di alalaki. Naamuak nga adagaya man pamilya na dito'y Pilipinas, kat idi kinomprontar ko, siyakpay tinagbalin adakes. Iti ababa sarita manang,
iti panagawid na iti pagilyan tayo, nakiwin na swasmatan kanya, iso ang napalaos idi ti pan nakapasakit ko. Kat ti dakdakes, nagbunga pa'y ti ado-adaras, apan nakailawan mi. Diyos ko, anya ti aramidag. Isumot lagayam adya ko nagbinulan. Tamasikugak mat gayaman. Ti awanan ba'y na lalaki. Linokon ak lagayam. Pinamatinak nga isukat baro. Nga maddamat gayam asawa na di Pilipinas. Kasano ak paitan. Sigurado nga agungat ti amok na maamuan na masikugak. Makamuditan. Ipudnoklangan kadakwada. Total, manulangan abulan. Malpasan ti kontratak. Jakton agrenyo nga uray kayat dakpay nagtrabaho kadakwada. Agawid aktulangan ijay Pilipinas. Dakon tatang. Si kakadi nga agpaiso, Roda. Apa di mo inyawag ti... Roda, anak ko. Masikog ka? Uwan tatang. Natin nasaya at sumrot ka pa'y. Dito yung nagtipagsaritaan tayo tinalapat, anak ko. Ipalawag mo ti amin kanyak anak ko. Anya tinapasamak ka. Pakawanan dak tatang. Masikuga kasi mangpet. Kasan nakatinakdaran tinakasikog kanyak. Anya? Ay na yan. Anyan day tanga inaramid mo anak ko. Nagbanag ka akasta. Dinto tadda dito. Mga siyo tatang. Sandak ko man asidiran. Ay. Agbababawi akam naladawan ti amin. Adanton anak ko iti kinabalasang. Iso nga awanan ti rupa ka isang kupay kankwana. Mabain akon ka ni Fernan. Rumbang lang. Di mo ko na makisinarak ka pa'y kankwana kalpasan ti pananggulib mo kon ni Fernan. Agbain ka mo't Nasaya atan ti biyag ni Fernan. Saan mon ariribukan manen? Naawatam? Uwan tatang. Kagsapay ko matamak nung dakpay. Amo kadak kalapa kaibabay ng ti pamilya tayo tinaramit ko. Sinayang mo tinapintas agasat. Kan biyag mo kuma iti dinan ni Fernan, Roda. Ang mala, mga barwanan ka, tadanton anak mo.
Ipamaysamon ti atensyon mo iti agbalinto nga anak mo, Rhoda. Fernan, anak ko, adda ipadamag ko ken ka. Anya day tananang. Kasla magagaran kayo mo't nagipadamag. Amom ka day, nga addan dito'y lugar tayo ni Rhoda. Ah. Simangpat ka no idi na minsan arabi ko na ni Mari Iseng. Anya? Addan dito'y ni Rhoda. Kunayo, nanang? Word, anak ko, kat sigun ka ni Mari Iseng. Kasla, masikog ka no, mat. No kasta, nakiasawa nga rodan ni Rhoda. Nay, apay akas lanalpay day taabagam. Di mo ibaga nga interesado ka pay laang iti dayjay a babae ang gulibkan ka. Saan mo't nga iti kasta, nanang? Ngam uray kaskasano. At damot nagkaduan mi idi. At dangag paiso, ngam, dinadaal na. Nakakita iti sa balik, kat linipat na kan. Nanang, napalabasin day jay. Awanin kanyak dagiti apagten. Ken napakawan ko ni Rhoda. Saan ka ngagkamali ang makisinarak pa'y kankwana? Laglagi pa nga dan asawa na, tamasikog pa yan asimang pa. Kunakon kat asikatada diti sirok ti mangga na katugaw diti arubayan nyo. Ha? Si Kamat Gayam, Fernan? Punno gayam tinadamag ko anagawit kan. Masigog ka pa'y gayaman. Ayan ti asawam. Awan na asawa, Fernan? Anya ti kahit mo asawa na Rhoda. Nakirelasyon ak iti lalaki. Adyak amo nga dagaya man asawa na. Kat da ito'y tinagbalin abunga tinaramid ko. Iso nga apaman analpas ti kontratak. Ingkadang kong tinagawid. Tadito'y ko nga ipas nga iti anak ko. Kung naklakit din na nasayatan tinagbalin abiyag mo iti lalaki anang iso katam kanya. Nagbindot ka, Fernan. Amo ka awan pakapakawan ang tinagbasulakan ka. Nagbali na ka na rukop. Diyak tinumpal ti karikan ka. Ngamsapay la kuma, tama pakawan na. I'm sorry. Nabayagan na napakawan ka, Rhoda. Iso di mon panunutan day jay. Tinapateg, nakaawit ka asi kakaradkad. Nga awan ti dakas napasamak ka. Kanitagbalin nga anak mo. Ha? Talaga nagtanok ka, Fernan? Amo ka dumtang tumatla ang ti babaya para kan ka. Kat nagkasa to day ta babae. Takas kan ka, ti agbalin nga asawa na. No, kasta, nagkita kayo gayam man kan ni Fernan. Wan tatang, jakmat ni namnama makita nakdita paraangan itay bigat. Amom ka day, nagtalinaad ti kinasingpot ni Fernan. Oray di nagsina kayaon.
Nadayaw latta, kung kanayon ako mustaan na tunggal agkita kami. Tilaang nagbaliw, saan nga umay dito'y balay, akas iti sigod nga aramid na idiadapay la relasyon yaw. Talaga nagsaya at atao ni Fernan, tatang. Wen, Rhoda, kailala, ta saan ada kayo tinagkatuluyan? Kampanti ako man no iso tinakaginasat mo. Talaga siguro asaan ada kami ti para iti tunggal may sa tatang. Ngam naragsakak para kenkwana. Sapay kuma, tamasarakan ang tumuton ti agbalin akatakunay na iti biyag. Naswerten tulakit day ti agbalin nga asawa ni Fernan anak ko. Taman manon ti lalaki akas kenkwana kadagitoy apanawan. Prutas para kan ka, Roda. Ha? Anya ti katasawan day ti Fernan? Sana rumba nga ipapaayan nakitikas to nga atensyon. Roda, Mga noan niya ti makuna dagiti makakita ken ka diti balay. Diyak kaya ta maperdi ti reputasyon mo gapo kanya. awan bibiyang ko iti sawan ti tao. Basta naragsaka kitar aramida. Kaya't kapag serbihan, Roda. Apay nga. Nga aramidam ti kastoy kanyak, Fernan. Kaputa sana nagbaloy ti panagayat ko kan ka. Oray iti ko nam nga adan kasukat ko iti biyag mo. Diyak imibat iti panagayat ko kan ka. Naku nakasaak to lag sarden. Inton makita ka na saya aton ti pagbanagan ti biyag mo iti sidong ti lalaki a pakiasawaam. Fernan, Ngam idi nakita ka manen. Kat naamwak tinapasamak kan ka. Ad-addan anariknak tinalaos a panagayat ko para kan ka. saan? Saan arumbang day tamarikrik ng Fernan? Saan na ka maikar iti day tangayat? Adanton anak ko iti kinabalasang. Awan bibiyang ko nakastaman bilang. Ikan nakitigundaway amang ipanaknagkan ka iti kinapudno ti panagayat ko, Roda. Nakasaganak ang mga langon kan ka. Kan agbalin niya ama ti anak mo. Mangmangag mo ka diti pagpagang, Fernan. Mga numakmakla at kalaan. Saan? Nakasaganak ang mga isaklang kan kay ti altar. Iso nga aklunan nak kumamanen. Kaya't ko nga iparik na kan ka tinalaos a panagayat ko. Pangaasim. Awan ko man ti adupay angam. Amok ken marikriknak nga ayatan nakpailang nga aging gaita. Pangaasim ta isawang mo nga ayatan nak. Di ka agdanag. Tano talaga nga awanin ti marikrik ng para kanyak. Nakasagana ang mga klon. Pumanawak laangan. Kadyak to nagpakpakita pa'y kan kay ti uray kaano man. Saan? Diyak kabalan ang mapukaw ka manan, Fernan. Ha? Ayayatan ka pailang aking gaita. Oh. I'm sorry, kadagiti nagbasulakan ka. Agyaman na, Roda. Ay ayatan ka unay-unay. Kat saan ka na kaya tapaluspusan pa'y. Ikalay sakan iti kabiitan apanawan.
Pulos ni namnama day di apagteng manang Emmy. Tauray asino mat siguro, dinanam namaan pa'y nga agsublikan kwa na ti lalaki, aliniputan na. Ngam kasta tinapasamak kada kami ka ni Fernan. Itilaksid ti kasasaad ko ang nagsubli di ti pagilyan tayo, inaklon ken inayat naklatta. Iso nga aging gaita, kasla agtagtagai na pakpailaan manang. Diyak ni namnama at lalaki ana minsan at tinalikodak, kat isumat lagayam ti mga langon kanyak iti nakaitiklabak. Kalpasan laeng ti sumagmamanong aldaw, ingkalay sana ko ni Fernan. Ididamo, mariknak adinak maaklon nga agbalin a manugang ti inana. Ngam inaramid ko ti amin, tapno mapanek nakakadakwada a nagbalbali wakon, kan nakasagana ak nga agbalin a pagwadan nga asawa kan ni Fernan. Katjakmat na paay, ininot an aklon nakmatlaeng ti ina ni Fernan. Itamanang addandwa nga anak mi kan ni Fernan, malaksid iti anak ko iti kinabalasang nga ina ko ni Fernan, kat imbilang na kas pudpudno nga anak na. Awanan ti sapulek pay manang, taamok adinak binaybayan ti Diyos, itilaksid ti basol ana aramid ko. Sapay kuma, tanakaipaay iti adal, ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Roda. Pagayam ko a Roda, nagasat ka, takas ka ni Fernan tinatumpungam alalaki anangalangon, ken nangikalay sa ka. Manmanon tikas kan kwa na. Iso akablaawan ka iti naimbag agasa at adimteng kan ka, babaan ka ni Fernan nga asawam. Idawatam iti pamakawan iti namarswati nagbasulam, tapnod adupay anapintas agasat ti dumteng kan ka, wenno kada kayo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asa